Yes, comrades, good morning and how are you? Happy Eid al-Fitra. Kwanza hatu Islamu. Tija nanu. Tiitane nafe tija nanu. Tivine na umarekodi. Ziko kwa mbili azatu Islamu. Kuti lero mwa masura nditu. Mukusangala across the globe. Ziko losila pansi lero. Islamu. Akusangala. Ziko mkwambili ndipo mlonga kudali seni. Antinu. Chimeni makusirani chinchimozi. Dino anthu achifundo ndipo anthu okonda munthu wina aliyese. Ngakhale wina samapemphera ku mpingo kwanu, koma pa nthawi ngati imeneyi mumatiitana timasangana nanu limodzi. Zikomo kwambiri, Ambuye akudaliseni lero. Siku lili ndi lanu dziko lonse lapansi. Ambuye akudaliseni konse kumene muli, ndipo tikukupempherani kuti nthawi ikazakwananso inayo muzapange chotere. Koma mtima wanu wabwino Asilamu kumalawi kuno pitirizani. Zikomo kwambiri. Comrades, antena mumadandaula comrade wa masiku ano pena mati muyankhulepo basi mwasowa, muyankhulepo basi zi. Comrades, ntchito yayikulu inagwira kale. I've already done my work. Even the assessment imene tinapanga self assessment ya campaign yanga, choti ndiyankhule masiku ano chikumana ndisowa. Chifukwa chani? UTM is doing the right thing. Zeni mafuna UTM izipanga ndimsogole wawo zimene kupanga panopo. The party is all over. Nthawi imene mapanga campaign chipani chinali choti chinali apo ndi apo. Kwa panopa chipani cha UTM is walking the talk. Zimene ndakhala kuyankhula about UTM as a party, zimene zikuchitika ndi chipani cha pa social media chachokawo pa social media, kapena chidakali pa social media, kwa pa ground chilipo chipani. Nthawi ija timayenda across the country, Lower Shile, Central Region, Eastern Region, kumpoto ku. Panopa chipani chakhazikika. Enaka chipani panopa. They've taken over my job. And I'm so happy. Kwa sala panopa ndungoona mofoka apo ndi apo. Komanso ndikumanda anthu ena omwe nthawi imene ali busy amalephera kundipeza. Panopa meeting anthu the rightful people. Anthu ophunzira anzeru zawo, anthu amaulemu awo ndamayamba kundipeza panopa. Comrade Dwala, kota kabambe akasowa boma tizathanza bwanji. Panopa, what I'm doing is how best am I going to help or with the people I'm going to grana mchitu. Tizathanza bwanji akabambe akawamboma pa 16 September pa. Ndizimene pamba tukuona. How best are we going to help Kabambe? Because all what Kabambe is saying, this is not take kuti ziko zazasinda ziko latu. Koma ife ya Malawi koti tizamthanza bwanji Kabambe. Timpasa vote in the awina. Koma as comrades, as Malawians, this is our country that we are suffering for. Ziko ndilatu. Kodi Kabambe akazola mu office. Tizamthanza bwanji. This is now my job. Chitu yanga panopa ndikufuna. Zimene zoso. Kodi Kabambe akatenga zimene wa amene akalowa mboma kuti apange bwezona kuti kuza panopasi. Tizamthanza bwanji Malawi. So tikazangomsiya yekha zinthu sizaenda. Tikazamsira zinzake azizayenda naye sizaenda. Kapena akazangoti wasintha mina machitidwe yamene wakapena akazafoka pa zinthu zina ife kumango yanganira tizakhaso mavuto. But what are we going to do as a country Kabambe akatenga boma pa 16 September pa? Tizangonyadira basi kapena kumango mchemelera akapanga ma mistake? No. So this is my job panopa. Campaign yanga panopa ndikuona kodi Kabambe akazatenga udindo pa 16 September pa. Wausogolwa ziko ndipo atengadi. Tizapanga bwa inuyo Amalawi amene mtazampase vote Kabambe. How best are you going to help this young man ngati usogolwa ziko? Zinthu panga panopa. Koma nkhani ya campaign ya Kabambe ine ndikuona ngati inathana naye. Panopa I'm just a free person. Choyankhula chikumacha ndikundisowa. Because when I look at UTM as a party, ndikuona sekuti akulu onse amakangana amalimbana pa udindo wasogole convention pa nthawi imeneja ngati kuchipani anandi convention yawo onse aja now they're moving together. Ndaona Zulo kuna Mphungo kumulanje, ndaona Comrade Newton Kambala, Comrade Patricia Kaliati ndikwawo kale kumene, Comrade Matthews Mtumbuka, Comrade Kabambe was there. Kabambe being a guest of honor, komanso as a guest speaker. Mulendo olemekezeka nali president. Anthu awo ngati agwirizana. What else can I do? Chapakati ponani nkhawa. Even Mai Makuta was there. My friend Mai Makuta. Onse amene amapikisana convention sanatenge maudindo
They are there, moving together. Chofunika, Pamene Papa is a very good example in Malawi politics. Zipani zikachonja. Osatuti mukacho wa convention ngati sana upase udindo basi magawikanapo wina ukala kwa MCP wina ngati mereza cha ku DPP. Ku DPP before convention ndewu yosatha. Ena upita ukoti, ena kuchoka mukamba zipani zao. Pamene UTM yaonesa need maturity. Kuti ifeyo what we want is not maudindo. Koma tufuna ati zinthu ziko zisinthe. That's why they're moving as a team. And many ukali moza UTM akula UTM my advisor, senior advisors. They akula na executive committee kama central executive committee. The way they are doing amala witonse panopa, we are so happy. Shufa convention ya UTM ndio kayo imene one of the best conventions so far kumalawi kunoko. Imeyo kwangu sala pang'ono chabe kuti muna ndipange zinthu zoziziswa kumalawi kunoko. Ndiyamba kuyenda trying to support my team. Panopa I'm just trying to do something. I will surprise you one of these days. Anthu amene mwina ndikupanga nawo campaign ndifuna ndiachenese. Anthu amene ndifuna ndipange nawo campaign anthu anga panopa achena. Ena azivala makapu achipani cha UTM, ena azivala ma t-shirt achipani cha UTM, ena azivala ndizapasa nsalu each and every district. Ndisankhako anthu 10. Ndi apasa nsalu ma t-shirt ndi ma cap. Anthu anga. I'll have special design of t-shirts. Ya yochita campaign Daso Kabambe. And I'm working on that project panopa. That's why mina ndikhala zi. Then zanga wose amene timapanga nawo campaign from each district kuyamba kulikoma. I will surprise you one of these days. Ndikupasani chini choti muvale mpaka siku loza votera. Anthu aziwe kuti niyo mapangira campaign Daso Kabambe. So I will need you guys, I will need your support. Of course panopa ndikuyankhula ndi akulu ena momuno Malawi komanso ena mayiko akunja. I'm trying to do something away from the party. Chipani chikupanga zao koma ineyo ngati campaign yanga I'll make my people amene takatupanga limozi campaign kuyamba siku lothaija timasapota SK siku zafika liloli. Akulu I'll give you something so that people should know that mukupanga campaign ya Daso Kabambe. Chikwambiri ukanga tisakukuziwana. Chipani cha UTM chaziwika panopa kuti chiliko. Zonse timaona ngati zofoka panopa zofoka za UTM kulibe. Kwa sala kwa ineso pano yeso ndi timu yanga tionese mphamvu zathu kuti wa in solidarity with Kabambe presidential candidature komanso wa in solidarity with the entire team ya UTM. I will surprise you one of these days. Ndungo tamanga hapo ndi hapo. Komabe ena amene mwakhamu kunitaza campaign muchena. Chake ndi chino. Miezi yake ndi omwe yasalai. Muchene anthu aziwe kuti ife tikamapanga campaign sitimango kupanga campaign kuti mwina tipindule. Kwa tupanga campaign kumusapota msogoleri yemwe azasintha zinthu Malawi aliyense azakhala osangalala munthu amene akhala pampando ndi Daso Kabambe. So comrades, this is what I can just share with you about my position today. Indeed. So the other thing is Chan. Okay, MCP. As that MCP, vutu lake akupanga campaign kwa MCP ni muntu mmozi yeka. Secretary General wa chipani cha MCP. Ndiye amene akupanga campaign. Achakwera napuma. Achakwera I don't think he has got mphamvu zotanga panga campaign panopa. Akupanga campaign kwa MCP ndi Chimwendo Banda yeka. Basi ena onse kwa MCP kupanda Chimwendo Banda campaign palibe. Pamene UTM akwena ndi president wao onse amaudindo kumenda limozi. Because changing government is a serious business. There's no achakwera kamane noti iwo pouza ndasogora ziko safuna kuenda kwa uzando fundo. Koma twendi uzoene kwa MCP nchokuti achakwera fundo zouza anthu alibe. Maboza onse achakwera tawapanga expose. Achakwera can't tell us anything. All the lies. Kaza sona adana maboza ku parliament. Sona ija. Gulisa kwa anthu kwa mafumu. It has never worked. Amata zapanga resign after 2 years akaipa kwendesa bwino ziko sana panga resign. Amata zachipisa fertilizer kuzafika 4,000. Chimena manena amanena sugar. Because panopa ntengo wa fertilizer amena machacha kwera wa 4,000 ndi ntengo wa sugar kumalawi. So sugar mota kanango nthawi imeneyo achakwera mwina sitina vese bwino.
chema utanza kuti azasintha pa mitengo ya fertilizer amanena mtengo wa sugar chwa pano pa sugar ndiye 4000 ito ndiye kuti fertilizer ali machani ngati sugar ali 4000 fertilizer tsiku yo ali 100 chakuti 1000 so zonse zimene amanena achakwera zaboza zizi achakwera kuziwa kuti ndaboza ndipo akuziwa kuti palibe chomwe angauza anthu parali achakwera leroli. He has got nothing to share. And anzathu IMCP members IMCP mati madai hard tonse ife madai hard IMCP inde koma usogolo wachakwera ku akulu aku MCP anzanga usogolo wachakwera wationesa ifeyo members IMCP amwe tinabadwa tili ndi magazi IMCP mthupi mwathu achakwera tu atira kusa chipani chatu cha MCP democracy kwa MCP yatira pa chakwera tu tinasanga munthu okanika anthu ako MCP you are very good people. My members ambiri MCP ni makuzani you are very good people komanso ndino anthu amozi omwe chimakhala chovuta kuti muchisiye chipani. That's very true. Kwa tafika hapa tenti khale momwe mu MCP koma president zavoted Iso Kabambe basi nkani yatu because when Kabambe is going to run this country mwa ubwino mwa umunthu osati ngati mwa achakwera muya mwa sankho so osati mwa achakwera mkungoti ba secretary general wachipani yemwe na youth director kukwera kukhala secretary general yemwe kukhala minister wa mafumu kuchi MCP kuli anthu ambirimbiri maudindo enawo bweza anthu ena anuso wako MCP mtawatenga. There's no way somebody can have very very powerful positions yekha kuchipani. For example secretary general njani William Chimwendo Banda yekha kukhala secretary general wachipani yekha kukhala minister wokhuza ndi mafumu. Taona nimene mafumu abalalikira kumalawi mafumu onse kumalawi kuna abalalika. Chimwendo is doing a campaign ya chimizimizi so watenga mafumu kwa pusisa anthu panopa kumalawi amba udali mafumu because of Chimwendo Banda being a minister of local government. Taona nimene zikuyendera yemweyo akumakhala ngati senior advisor wa president Chakwera. Yemweyo akumuza Chakwera musamaende bwana ndizena ndinendeka. Just imagine MCP chipani chimaenda collectively. Chipani si chimaenda ndi munthu mmodzi azingoyankhula munthu mmodzi yekha ayi anthu ambiri aziyankhulako kale kwa MCP panopa palibe munthu amene angayankhule posa Chimwendo Banda because zimene amayankhula Chimwendo Banda zimakhala zopanda munthu zogawa mtundu kuchipani komweko. He's targeting some other members kukhala ngati akhale frustrated. For example amayi tonsefe panopa tikukondana ndi this guy Vitumbiko Mumba minister of trade and industry. He's doing a good job koma Mumba poyera kubwera poyera kuti kwa MCP uko gula chine Chimwendo Banda sakumfunaso ndani sakumfuna mfana yeye Vitumbiko Mumba and Vitumbiko Mumba is easy to sell. Vitumbiko Mumba can come to UTM UTM amulanda because the guy has shown what Malawians want. Zetufuna Malawi fe Vitumbiko Mumba linavo kwa MCP uko. Of course MCP tikudana ndi usogolo wawo koma kwa MCP uko kuli Vitumbiko Mumba kumene koko. Very good man. Kuli Peter Dimba uyu Peter Dimbaso uyu ndi munthu wabwino kwambiri Nyamata Peter Dimba koma vuto ali kampu yola kwika vuto oso lina Chimwendo Banda samafuna anthu ochangamuka kuchipani kuchi chikwa yeye anatenga zonse ngati yeyo katakwe. So what I'm trying to say kwa MCP si kuti kapena nonse ako MCP ni anthu oyipa ayi oyipa kwa MCP ko ndi amene ndachulapa Chimwendo Banda uyu secretary general wanu uyu minister wanu wala ku government amene akukhala prime minister wa dziko la Malawi Chakwera ndi amene akulakusa chipani cha MCP. Kungoti pamene patawolokapo akuluakulu nthawi chipani sichitha pa 16 September pano IMCP mwena kuziwa zimene zizi chipani chanu sichingathe after kuluza zisankho pa 16 September Achakwera kazauza chisankho pa 16 September MCP sizatha koma atazathe ndi asogoleri oyipawo chifukwa chipani chichi nchokhazikika cha MCP. I love this party chatiphunzitsa ife discipline kumalawi kuno ngati anthu amene tinaphunzako kalekale tili ndi discipline kumalawi kunoko chifukwa cha MCP tinaphunza discipline loyalty obedience unity and whatever you can mention 4 cornerstones tinaiphunzira. So comrades Malawians anzanga ako MCP vuto lilipo ndoti asogoleri amene mumatisankhira kuma convention mumasankha anthu omwe alibe national agenda yosinda dziko lino panopa ku MCP kulibe economist ito uyu minister of finance uyu palibe chwena ngapange yayi tagwena ntchito kuma NGOs aneka munthu olakwika minister of finance chena kuziwa yeye mwina ndi ulimi kwasanthe uko
I don't know why ku MCP kukhanga kuliba anthu anzeru omwe akanatenga mpando wa Minister of Finance. He's got nothing in the brain. Amangona ndalama zambiri in figures, but how to make use of that money or how to control the money ndalama ya dziko lathu akulephera. So comrades, Malawians, this is what I can just share with you. Tikabwera ku DPP, DPP ndiye hai. DPP anthu omwe analephera kuti pepesa kuti atalakwisa zinthu achina Mkhito, Secretary General wa ku DPP. Maona zimene akukamba kwa Chatilo Mazulu zopanda mutu ngati izoso. Zena akukamba iyoja zopanda mutu akuti wanamsula munthu uyu inde tagambapo kale. Koma the thing is, kwali chifukwa chani ku DPP anthu akuthawako? Why are people running away from DPP? A Secretary General azitiuza kazimezo chifukwa chani anthu akuthawa ku DPP? So ngati anthu akuthawa kuchipani kwawo, anthu omwe asunga chipani chimene chichi nthawi yayitali akuthawa nthawi imene tikupita kuzisankho. What is wrong in DPP? Ndimafunsa funso limene lili kuti DPP simapanga self assessment by okha. DPP must make a self assessment. Why people are running away from that party? Inde akusula zisogoleri omwe panopa akulimba naso nawo pa zisankho. Asula Saulos Chilima was there, anamba UTM. Nankhumwa was there, anamba chipani chake. Then this guy, young guy, Daso Kabambe, and then Komwekuch as the back governor, as budget director, could DPP for a long time, and things were better. Chifukwa na tawako. Koda Mkhito anapita skulu yake idi. Yoti panopa Africa says yoti kumaloza chara kwa anthu omwe anathandiza nthawi ali mboma. Because Kabambe helped these people at DPP ali mboma. He had good positions ku Capitol Hill. Yomwe zinthu zimaenda bwino. People who have got that information that Kabambe was doing good when he was at Capitol Hill. Mpaka napanga secondment as Reserve Bank of Government. Koda Mkhito chimene iwo akuziwa ndi chani. He was a former Inspector General of Police. Nthawi former Inspector General of Police mavuto ukhaukhato. Mabwanyi mene anthu amafera. Anakuphedwa, mwana wina akanaphedwa. Nthawi yayo ulamulo wawo. Zambiri zimachitika, maalbino amasowa. Milandu yake sosadziwika bwinobwino ya. So comrades, Malawians, what I can say in short is I'm a happy person because munthu amene ndakhandi kumpangira campaign kumbuyo kuseko. Ndimampangira campaign, ndipo ndakali kumpangira campaign, Daso Kabambe. Panopa chipani chimene akulamulira chaseguka kumasoto. Makomo onse kumarako ndoseguka. Even anthu ena amene analipo ku UTM komweko amakayikira. I'm happy panopa akumasekererana ndi Kabambe. Because ndale sizimangoyamba ngati lero liyake. Ndale zimakandi history ndi background yake. I know some other frustrated members amene ali frustrated after DPP convention, after UTM convention kumzuzu. Panopa they forgot, they buried their hatchets. Kusempana kwao achitachani azika atulapasi zida. Panopa they're working as a team, which is very good. Then Chitu Anga Salaso Party. Comrades, I'm very happy. Good morning, and Anzata Chitamu once again. Happy Eid al-Fitra. Thank you very much and good morning. Malawi, Camera.